Mis peaks hääl ka olema praegu tal? Ei, see on laadimiskraan. See on tumfilm. Karjub vaikselt. Ah, vaikselt. Karjub seesiselt. Vaat niimoodi juhtub sinuga, kui sa viha enda sisse jätad. Mm-hmm. Sa oled väliselt väga vihane, aga sisemiselt ikka ei karju. Ironmani mask on natuke teistmoodi kuidagi. Kõik on kuidagi teistmoodi. Okei, okay, Black Widow on küll Black Widow moodi. Okei, okay, ta ei ole Scarlet. Mitte keegi ei ole Scarlet. Scarlet on ainulaadne. Isegi mitte Scarlet. Jah. Sten. Andri. Mulle meeldi alustada videoid väljendamaks seda, kui loll ma olen, aga kes sa oled? see on Kamala Khan. Ta on Marveli universumis, komiksi universumis täpsemalt olla, sellepärast, et filmides seda ei ole jõudnud veel tõenäoliselt kunagi ehk tulevikus. Ta on Miss Marvel. Sõike noor tütarlaps, kelle käed venivad ja muutuvad suureks. Nii, oota. Kas tahad näha, kui fucking debiilne see skill tree on? Kogemuspuu. Kogemuspuu, näe. Oskuspuu. Siin on ühe rünnak oma, siin on teise rünnak oma, siin on veel üks rünnak, siin on veel üks rünnak. Nii, see on nüüd esimene lehekülg. Siis seal on specialty, neli erinevat asja. Siis meil on veel mastery, neli erinevat asja. Ehk siis hästi palju. Okei. Okay. Liiga palju. Kas ma olen öelnud millega tegemist üldse? See on Marvel's Avengers. Okei. Okay. Ja siin on hästi palju tegemist. Ja siin on hästi palju neid asju. Eks siis tegemist on põhimõtteliselt kõikidele platformidele jõudnud Marvel Universumi mänguga, mis siis eelkõige peaks siis kõnetama Marvel Universumi fänne. Jaa. See on kolmand isiku vaates märuli mäng. See on Games as a Service, ehk siis mäng kui teenus. Ehk siis sa lähed ja mängid ühte seda sama asja. Uuesti ja uuesti ja uuesti. Praegu on muidugi loo osa, kus on natukene põhjust ka olla, aga mitte alati. Nii, me otsime seda, kus on Avengers. See on loo missioon. Eks siis põhimõtteliselt nagu Destinyle sarnane? Jah. Okei. Okay. Neil on ka veid selline kaardivalik ja värki. Ja no, obviously see menüüsüsteem, kus sa selle asemel, et vahetad neid mingite nuppudega, käid selle kursoriga mööda ekraani ringi. Sa võitled sellise organisatsiooni vastu nagu AIM, kes... Kõl täpte siik. Kes korraldas nii-öelda enam-vähem salaja korraldas terrori rünnaku 5 aastat tagasi, kus siis Kapten Ameerika surma sai väidetavalt, sest nagu juba reklaammaterjali põhimõtteliselt kohe alguses ütles, et Kapten Ameerika ei ole surnud tegelikult. Kas see oli Bitcoini kahevandus või? Jah, ei see oli Hank Pimmi mingite superlaste kogumik. Nii, launch mission. Aha. Ühesõnaga 5 aastat on möödunud sellest, tasujad on nüüd nii-öelda lindpriid, need üritavad vaikselt ennast kokku koguda uuesti aimiga võitlema hakata, paljastada nende kuriteod, bla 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 bla, koomikse värk ühesõnaga. Mm-hmm. Ja siis... Sina oled siis praegu tiimis selle väikse tütarlapsega, mis Marveliga, Hulk ja Iron Maniga. Jah. Okay. Me loos ei ole jõudnud veel Black Widowini ega ka Thorini ja obviously ka mitte Kapten Ameerikani, kes on surnud väidetavalt. Aga okay. Me kõik teame, et ta ei ole. Spoiler alert, ta ei ole surnud. Ei, sellest jah. Ma arvan, et sa pidid väga lihtsameelne olema, et seda arvata. Ja, mis asja, Kapten Ameerika? See tüüp, kes on siin menüüs avaekraanil, okei, tegelikult ei olnud avaekraanil, aga see tüüp, kes on siin nagu kaane peal ja kellena ma mängida saan, mis mõttes ta on surnud? Kes paneb surnud mehe kaane peildi peale? Mm-hmm. Mis sa nüüd lihtsalt ootad, jah? Jaa, laadimise kaane. Okei, vabandust. Me mängime selle vana PlayStation 4 peal, ma ei tea, kas Pro peal on kiirema need ajad või mitte. Tõenäoliselt. Võib vaid oletada. Võib loota. Ja Inhumans on see, need... Ühesõnaga toimus siukene suur plahvatus, kus ma ütlen, mingid kiired ja värgid muutsid inimesed supervõimetega inimesteks. Kõikidele see ei meeldi miski pärast. Mm. Ja siis nad tahavad nendest laht saada või siis neid kiusatakse. Põhimõtteliselt see juhtus koomiksa maailmis juhtus siis, kui
kui okay, seal on nagu pikem põhjus ka. Point on selles, et X-Meni õigused oli vaata Foxi käes kunagi. Ja siis põhimõtteliselt Marvel ei tahtnud X-Meni kasutada sellepärast, et siis nad oleksid põhimõtteliselt promonud Foxi toodangut. Ja siis nad hakkasid mõtlema välja alternatiiv, et kes võiks olla mutantide asemel, siis nüüd on sellist asjad nagu Inhumans. Kes on põhimõtteliselt sama konseptsioon, ainult et nad on teissugused. Aga põhimõtteliselt nüüd ju Fox ju kuulub. Nüüd on tagasi, jah. Nüüd on kõik ju jälle hästi. Nüüd on, me mäletame, mis neil puudu on. Mingi asi on puudu. Spider-Man. Jah, Spider-Man, jah. Aga seal on nagu sõbralikult suhtel. Ma mäleta, kas on fantastilise nelikus aitagasi võinud. See oli ka Foxi all, jah. Oli jah, õige. Aga vaadades nagu see tegelase liikumist, tegelikult see venivad jalad ja need käed ja see tegelikult näeb nagu tuus välja. Jah. Sest see kuidagi see mehaanik on nagu uudne selles kontekst. Aga sa saad nagu tegelasi vahetada ka sinna? Ei, selle, mis sa alguses, missiooni alguses valid, sellega sa mängid missiooni lõpuni. Okei, siis nagu roadmise tolknevad, jah? Jah, nad on AI poolt juhitud. Okei. Ma lugesin just, et selle mängu kõige suuremaks miinuseks on väga lollakas AI. See on võimalik. Siin on muidugi... Opa. Teine miinus on see ka, et hästi palju sellist igavat siukest vastupanu osutatakse. Eks siis kõik on mingid robotid või siis mingi väga siuksed geneerilised sõdurid. Te ei ole erilist vaheldust. Okei. Ja muidugi nagu, ma ei tea, võibolla ei saagi olla, sest sa tahad, et kõik tegelased saaksid enam-vähem samamoodi mängida. Ma üritan nüüd asjast aru saada, sellepärast, et pool ekraani mikrofoni sellega ka, et mikrofoni jalaga. Miks see tütarlaps mulle ämblik meest meenutab? Sellepärast, et ta haarab nendest seintest kinni. Ja värvikamma on ka natuke sarnane. Jah, võibolla. Praegu nagu halki võimest nagu hüppas sul ette, siis kukust alla tänu sellele või? Võibolla, nii palju kui ma näen seda ekraani, siis see on tõesti võimalik. Tulevikus peab natuke teismoodi mikrit pegutama. Jah, ma ei mõelnud selle peale. Mitte, et sa see on antud mängu kontekis olnud. Ei, absoluutselt mitte. See on rohkem nagu... rohkem paljastab seda, et kõik videomängud on enam-vähem sarnase disainiga, et panevad täpselt keskele kõik tegelased. Miks see võiks olla natukene vasakul või paremal? Poleks mingit probleemi. Aga semmoodi ma saan praegu tegelikult aru, millest sa rääkisid, et see võib tõesti nagu suhteliselt kiiresti tüütuks minna. Jah, selles mõttes väga palju siin seda variatsiooni ei ole, et noh, me näitasime seda skill treed, vabandus, arengupuid ja mitmuses lausa. Aga nagu see põhi idee ju ei muuta, et sa vajutad ühte nuppu ja vajutad teist nuppu ja siis kordad seda. Aga nagu ma olen aru saanud, siis sõpradega koos võib ka kõige puisem tegevus lõbus olla. Jah. Seda saab sõpradega tõesti koos mängida. Ma ei ole veel jõudnud selline, aga loodetavasti see muudab elamust paremaks. Mitte, et see nagu halb oleks. Aga crossplayt siin ei ole ikka enne. Ei. Mida olegi tarvist tähestada. See loo osa muidu on enam vähem, sest on siuke fun. Eriti just, mis Marveli tegelen, et on hästi selline kuidagi, noh, ma ei tea, relatable on see sõna, mida ma otsin. Tema ka saab samastuda. Okei. See on siuke natukene enda kohta otsiv teisemeline. Ja me kõik oleme seal olnud. Mõni on siiheni. Mõni on siiheni, jah. Mõni ale see jõuab sinna. Ma arvan, et selle mängu nii-öelda target audience on ka need inimesed. Võibolla just eelkõige need inimesed. Op. Tegin high five praegu. Iron Man on muutunud halkiks ja natuke tõtsib. Jäi natuke kinni. Väikene glitch. Mida enda... Oi. Oot. Ei taha vist kõiki kaarte kohe lauale käia mingi ühe tüübi pärast. Nii, kas see halpastel sai ka jagu enda viimasest tüübist? Vist sai. Saame sisse minna.
No nii, see tuli veel hea koha peal praegu. Jaa. Mingil hetkel neid oli isegi rohkem alguses. See on nagu kõige parem viis, et siin mängust välja viia. Jaa. Ära lõhkuda. Lihtsalt järjest tuleb uus asja, oota, ma pind, tule eestre. Nii. Seal on mingi asi. Kas te tulete alla või ma pean üles tulema? Vist pead üles minema. Kus üles seda mängu praegu vaadata, siis mul tuleb küll see nii umbes 100 tundi meelde, mida ma veetsin Destiny seltsis. Jah. Destiny on selles mõttes nauditavam, et see mängitavus oli kuidagi sujuvam. Et see üksikisiku vaates tulistame oli väga mõnus seal. Olgugi, et lugu oli täiesti mitte midagi ütlema. Peter Dinklage, Peter Dinklage. See võlur tuli kuu pealt. Nii, kas ma pean sinu sitiks peksma? Ei pea. Selge. Hoiame siis. Võib ka nii. Ja nüüd sa ma arvan, pead peksma. Kas ma pean sinu sõdiks? Halk teeb nii midagi. Halb või peksma küll, jep, selle pidi sõdiks peksma. Cool. Ja siis tuleb jälle unik vastasid, eks siis ma saan põhimõtteliselt selle mängu loogikast aru. Jah. Tee midagi, tuleb jälle vastane, tapaned ära, tee järgmist asja, tulevad vastased, tapaned ära. Võtame natuke elusid juurde. Kui ma lähen ja lõhun selle teisega ära, siis äkki tuleb piisavalt suuri tüüpe, et isega suureks muuta. Nii. Kas me jõuame? Keegi tule mind... tagant torkima. Ei tule praegu. Ja... no. Veel üks kord. Tavai, tavai kuitid. Okei. Vaatad sa pead ära ei löö? Vist on okei. Jalaga, okk. Sa oled veel siin. Jeesus Kristus, ma mõtlesin, et kõik on. Lännu. Nagu Mark Poom oleks väravast palli välja löönud. Jaa, tilluke. Näe, siin kuskil on mingid kaste ka, kus seest saab rohkem asju. Oota. Ei, see olt siit. Ja siis asjadest saad erinevat varustest, mis muidugi visuaalselt midagi muuda, sellepärast, et skinne on sul vaja müüa. Aga neil on toredad ilusad suured numbrid. Kus siin kõige enam nagu see mängud kui teenus mudel välja tuleb, eks siis see, et sa ostadki täisinnaga mängu ja saad siis sellel hakata ostma skinne, jah? Jah. Okei. Sellepärast, et kõik need uued tegelased, kes mängu jõuvad, peaksid vist teoorias nagu tasuta olema, nagu ma aru sain. Aga siis saad, näe, siin on need erinevad võimalikud kostüümid. Ja neid sinna kuvada ei saa lihtsalt. Ja siis kogud... koomikseid. Koomikseid, jah. Okei. Ja võitled sõpradega ja... ja nii edasi ja nii edasi. Eks siis mäng Marveli tuli hingelistele fännidele? Jah, põhimõtteliselt. Okei. Millal muidu või kuidas Marveli universum praegu see edasi läheb filmide kontekstis? Veidralt minu meelest. Tundmat, mitte siukeste kõige tuntud tüüpidega, vaid veits tundmatutega. No Black Widow vist tegelikult on nagu järgmine ju suur film, mis tegelikult pidi tulema välja. Okei, see on hea tõesti, selle unustan ära. Aga need sellele järgnevad on, osad on veid sellised, nii-öelda, obskuursemad asjad. Aga ma tahaks loota, et nad suudad need hästi ära teostada, sest näiteks Doctor Strange mulle väga meeldis filmi. See oli siuke tuus. Ma arvan, et nad saavad hakkama. Jah, kindlasti, sest neil on ju ühte asja, mida kõik siukest asjad vajavad. Raha! Nagu ka see mäng, mis on loodud eelkõige raha teenimise eesmärgil. Ilmselgelt, jah. Ma olen kahju muidugi. Aga noh, mis sa ikka teed? Okei, siin ma olen olnud. See on keskkondade taaskasutus. Boi! No nii. Kus te üle enda olete? Kuskil üleval. Oota. Oe. Nii. Tegid kombo praegu või? Oi. Tu siia. Oppa. Kas sa oled seal? Tu siia. Oi. Raisk. Mis asja sa teed? Mis sa siin blendad? Aerokiiper. Hea nimi.
vot mis sinust sai. Nojah, aga siuke on siis Marvel, mis see mängu nimi tuli? Marvel Avengers. Marvel's Avengers A-Day vist või? Vahepeal oli sellel mingi ala pealkiri, aga minust keegi ei kasutada seda. Ühesõnaga Marvel's Avengers, ma arvan, et muu pole kõlu. Jah. Saate hakkama küll. Saame hakkama. Tähendab aru. Jah, näeme järgmine video. Tšau. Tšau.